Hello, bebe. Kuya David and Kuya Jojo is playing in the swing. In the swing. In the slide. Okay ka lang, be? Nakakatakot, baka mahulog ka. Bitawan kita konti, Bebe. Nagsiswing si bebe pero hawak ko kasi baka mahulog. Mainit ba, no? 1, 2, 3, go. Bitawan nga kita. Nakakatakot, baka mahulog. You like? Yay! Hawak ikaw. Ay, nagsipa-sipa man. Tama na. Mainit. Hello, David. Hello, Kuya Jojo. Hello, Kuya David. Hello, Baby Faith. Yes, Papa. Papa is there. Yay! Nag-slide si David. Ikaw naman, Jojo. Go. Go, Jojo. You can do it. Takot si Jojo. Takot si Kuya Jojo. Maganda yung park nila. Malaki, malawak. Doon may duyan. May football. Football ground. Playground. Si Jojo. Kuya Jojo, ayaw naman, takot. I want to pee. Naku po. Okay, we will pee soon. Oh, go, David, you can do it. 1, 2, 3. Look at Kuya David, oh. Hindi naman siya takot, oh. Pirate, pirate. Yay! May malaking kondo doon, oh. Mataas na kondo. Slide ka na, Kuya David. Halika na, be. Mainit na. Mahulog ka, Jojo, Look at Kuya David, oh. Okay. Yes, look at Kuya David. 1, 2, 3, go! Yay! Ang galing ni Kuya David, oh. Yay! Ang galing ni Kuya David, oh. Si Papa nandun, nakaupo. Si Papa nakaupo. Halika na. David. David. Come, David. Hawak mo yung phone ni Mama. Picturean mo si Mama, dali. Picturean mo si Mama. Dali, hold mo nga to. David, David, can you hold please? David. Hawak mo muna. Picturean mo si Mama. Hawak mo. What to teeth? Bakit mo tinalikod yung camera? Teeth. Hindi mo naman ako pinicturean. Ano na nangyari? Nawala na tayo sa camera, anak. Halika na. Tama na. Mainit, masunog na tayo, natusta na tayo. May spider, spider web. Dali mag-Spiderman ka. Spiderman. Go, Spiderman ikaw. Go up. Spiderman. Si Mama naman, picture naman tayo. Nasunog na tayo. Hello, baby.
Nasunog na. Mainit. Mainit na. Mainit. Busy si Papa. Maganda, may mga upuan din doon, no? No, tsaka may puno. Dito muna tayo sa lilim kasi mainit. Hello, bebe. Hello, Kuya David. Mita. Dali, spider. Mag-spider ka. Spider. Maganda kasi sand siya, no? Sand. Mama. So, sand. Pag nalaglag ka, hindi masakit kasi sand. Oh, umakyat si Kuya David, oh. Yeah, it's too high. Ay, Jojo, wag sa mukha. Mapunta sa mata mo yung buhangin. At sa tenga pala. Pinaligo naman yung buhangin. Si Bebe naman. Kaya lang ay, baka may langgam. May langgam yata dito. May langgam. May langgam. Ay, mahulog ka. Yeah. Tama na nga.